Нельзя забыть весенний этот день. Победа, победа! Ликующих на улицах людей. Победа, победа! Мы все прошли через пламя и дым, Погибшим слава и слава живым. Победа, победа! Мы верили, мы знали, победим. Снова мирное солнце взошло, Салютуют сирень и каштаны, И назло смертям и ранам Счастье снова в каждый дом вошло. Нельзя забыть весенний этот день. Победа, победа! Ликующих на улицах людей. Победа, победа! Мы все прошли через пламя и дым, Погибшим слава и слава живым. Победа, победа! Мы верим, мы знали, победим. Той земли, что в боях спасена, Нет на свете дороже и лучше. Закури, солдат, и слушай, Как звенит над миром тишина. Нельзя забыть весенний этот день. Үтүө күнүнэн эһиги иннигитигэр Дмитрий Данилович Оллонов аатынан Түүлээх орто оскуолатын бэһис кылааһын Самсонов Александр Биир дьиэ кэргэнтэн биэс хорсун буойун диэн темаҕа мин бүгүн кэпсиэҕим. Биэс бырааты Винокуровтар. Винокуровтар дьиэ кэргэнтэн Түүлээх нэһилиэгин Хаттыгай учаастагар Лиэпчик өтөҕөр олорбуттара. Манна төрөөн-үөскээн улааппыт тоҕус убайдыы бырааттыы уолаттартан биэс уол ийэ дойдуларын көмүскэлигэр араас фроҥҥа хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Убайдыы бырааттыы Евстафий уонна Гаврил иккиэн бастакы хомуурга 1991 сыллаахха атырдьах ыйын уон бэһис күнүгэр Чурапчы военкоматынан ыҥырыллан сэриигэ биир күн барбыттар. Иккиэн сэрииттэн эргиллибэтэхтэрэ. Евстафий 1942 сыллаахха өлбүтэ, Ленинградскай уобалас Волховскай оройуонун Новай Ладога дэриэбинэҕэ көмүллүбүтэ. Гаврил 1942 сыллаахха Москва анныгар кыргыһыыга сураҕа суох сүппүтэ. Егор Спиридонович 1941 сыллаахха Челябинскай куоракка сборга сылдьыбыта, куоракка Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан, медалларынан наҕараадаламмыта. Кыра Евстафий сэрии маҥнайгы сылларыгар тыылга улахан дьону кытта тэҥҥэ күүстээх үлэҕэ сылдьыбыта. 19 сааһыгар 1944 сыллаахха сэриигэ барбыта, Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Константин Алексеевич 1943 сыллаахха армияҕа ыҥырыллыбыт, 1945 сыл атырдьах ыйын тохсус күнүттэн балаҕан ыйын үһүс күнүгэр диэри Японияны утары сэриигэ кыттыбыта. Улахан Хинган хайаларын туораан Мукден куорат таһыгар тиийэн сэриини түмүктээбитэ. Аҕа дойду сэриитин иккис степеннээх орденынан, медалларынан наҕараадаламмыта. Ити курдук биэс убайдыы бырааттыы Ийэ дойдуларын хорсуннук көмүскээбиттэрэ. Тохсус быраат, тоҕус бырааттыылартан икки уол сэрии кэмигэр ааллаах үҥҥэ таһаҕас таһыытыгар талыллан сылдьыспыттара. Түмүк санааларын Мин хаан уруу аймахтарым Винокуровтар дьиэ кэргэттэрэ Улуу Кыайыыны уһансыыга бары тус-туһунан суоллаах-иистээх улахан кылааты киллэрбиттэр диэн түмүккэ. кэллим. Убайдыы бырааттыы Евстафий, Гаврил, Егор, Константин, Евстафий иккис Винокуровтар сэрии диэн тугун эттэринэн-хааннарынан билбиттэр. Сорохторо биһиги көлүөнэ дьоллоох олохпут туһугар тыыннарын толук уурбуттар. Мин аймахтарбынан киэн туттабын, кинилэр сырдык ааттара үйэлэргэ ахтылла турарыгар салгыы үлэ Туһунан аатынан Түүлээх орто оскуолатын бэһис кылаас үөрэнээччитэ Кузьмин Айсар Армия мин дьиэ кэргэним историятыгар диэн темаҕа түөрт көлүөнэ саллааттара туһунан билиһиннэрэр. Хос эһэм Громов Михаил Павлович Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа 1942 сылга Чурапчы военкоматыгар сэриигэ ыҥырыллыбыт. 332 иккис стрелковай дивизияҕа 605 стрелковай полка сэриилэспит. Кыргыһыы хонуутугар ыараханнык бааһыран, аҥаар атаҕа суох дойдутугар эргиллибит. Суруйааччы Михаил Тимофеев 1960 сылга Түүлээх оскуолатыгар учууталлыы сылдьан эһэбэр анаан мас атах диэн хоһоон айбыт. Иннибэр иһэр аргыһым иэҕиннээн хаамар бытааннык, тоһоҕо курдук уһуктаах, тобугунан мас атахтаах, илиитигэр баар тайаҕа эмиэ биир туспа адаҕа, билбэппин мин кини аатын, билэбин арай саллаатын, ааспыт уот сэрии миинэтэ атаҕын быһа тэппитэ. Иккис көлүөнэ саллаата Эһэм Жирков Степан Степанович 1956 1959 сылларга Ураллаах В военный округка Пермь куоракка суоппарынан сулууспалаабыт. Үһүс көлүөнэ саллааттара таайым Жирков Александр Степанович 1912 1914 сылларга Дальневосточнай военный округка Амурскай область Сковородино куоратыгар БАМ-на тимир суол тутуутугар кранчевигынан сулууспалаабыт. Старшай сержант званиелаах армияттан кэлбит, кэлин лейтенант званиетын ылбыт. Таайым Жирков Степан Степанович 2993 2995 сылларга Хотугу байыаннай уокурукка Тикси куоракка свяһинэн сулууспалаабыта, сержант званиелаах этэ. Аҕам Кузьмин Иннокентий Михайлович 1995 1997 сылларга Забайкальский байыаннай уокурукка Борза куоракка инженерно-сапернай чааска сулууспалаабыт. Төрдүс көлүөнэ саллаата. Убайым Кузьмин Михаил Никентьевич 2013 2014 сылларга Амурскай область Всеотское на Амуре бөһүөлэк инженернэй саперский чааска сулууспалаабыта. Убайым Кузьмин Рустам Иннокентьевич Приморский кыра Сергеевка бөһүөлэгэр мотострелковай чааска сулууспалаабыта. Убайым Артем, Степа уонна мин армияҕа сулууспалыырга бэлэмнэнэбит. Спордунан дьарыктанабыт. Убайдарым мас дьарыгынан волейболга улууска, республикаҕа хас да төгүл чемпион, призер буолбуттара. Мин боксаҕа 2012 Сүбэйгэ 2003 сылга республиканский күрэх призера буолбутум. Данил уонна Валера Борисовтары ылааттахтарына Данил уонна Валера бэһис көлүөнэ саллааттара буолуохтарына Победа! Победа! Ликующих на улицах людей! Победа! Победа! Мы все прошли через пламя и дым, Погибшим слава и слава живым! Победа! Победа! Мы верили, мы знали, победим! Нас огнем проверяла война, Навсегда разлучала с друзьями, Но они сегодня с нами, фронтовыми. Позабыть весенний этот день.